Ӗлӗк-авалах ҫынсене тӗнче уҫлӑхӗ кӑсӑклантарнӑ. Ҫак асамлӑхӑн пӗр пайне уҫакансенчен пӗри Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мюнхенра пурӑнакан Вячеслав Муханов. Космолог ӑсчах ентешӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Вячеслав Муханов вырӑс тата Германи физикӗ Канаш хулинче 1956 ҫулта ҫуралнӑ. Мӗн ачаран тӗнче уҫлӑхӗпе кӑсӑкланать. Шкул пӗтерсен Мускаври физикӑпа техника университетне ҫул тытнӑ. Виҫҫӗмӗш курсранпа наука ӗҫӗсене тӗпчеме тытӑннӑ. Аспирантурӑра вӗреннӗ чухне тӗнче пулса кайни ҫинчен диссертаци ҫырнӑ. 90-мӗш ҫулсенче виҫӗ ҫуллӑх тесе Германие кайнӑ, унтанпа вара ҫавӑнтах юлнӑ. Халӗ паллӑ ӑсчах тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ. Вячеслав Муханов аякри Мюнхенра Людвиг Максимилиан университечӗн профессорӗ пулса ӗҫлет. Пӗтӗм пӗлӗвне, ӑсталӑхне хӑйӗн вӗренекенӗсене пама тӑрӑшать. Паллӑ ентеше курма чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн тӗнче мӗншӗн яланах пӗр шайра пулни, тӗнче уҫлӑхӗ мӗнле майпа аталанса пыни, тепӗр темиҫе ҫӗр ҫултан вӑл мӗнле пуласси тата ытти те кӑсӑклантарать пухӑннисене. Профессор пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗнче уҫлӑхӗ 13 миллиард та 700 ҫул каялла пулса кайнине те палӑртнӑ иккен ӑсчахсем. Асӑннӑ ӑслӑлӑх тӗпчевӗн ӗҫӗ пӗлтерӗшӗ пысӑкки вара каламасӑрах паллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Игорь Зверев.